ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯣꯏꯔꯥꯝ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯇꯥꯏꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯦꯜ ꯕꯇꯟ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯦꯁꯣ ꯁꯤꯡꯍꯥ ꯏꯔꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯀꯦꯕꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯅꯥ ꯑꯩꯒ ꯀꯦꯕꯤꯒ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯀꯦꯕꯤꯅ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯃꯃꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯂꯛ ꯈꯝꯕꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯠꯅꯩ ꯂꯥꯎꯅꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯀꯗꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯃꯤꯅ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯨꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕꯗ ꯐꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯪꯗꯗꯨꯅ ꯉꯝꯗꯕꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯕꯨ ꯌꯣꯛꯈꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯃꯤꯅ ꯁꯛꯈꯪꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯦꯕꯤꯅ ꯇꯥꯅꯣꯛ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯋꯥ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯌꯥꯎꯔꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯎꯕꯒ ꯑꯇꯩꯅ ꯌꯥꯎꯕꯒꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯑꯇꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯣꯟ ꯀꯂꯞ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯆꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯦꯕꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯣꯛꯈꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯁꯥꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯐꯩꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯛ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩꯕꯨ ꯌꯣꯛꯈꯠꯄ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯅꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯕꯨꯛꯆꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯛꯃꯜꯂꯦꯍꯦ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯣꯛꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯗꯤ तानबा मथौ ताबदगी खरत फंगलबसु हाइदुना याउरिबनी बेमा नंगना तानबा सेनका आई पुंगोक ओक्चरी पुंखा खारे सेलगा अमत तानबीरन युमदगिदी फंबाक लीला मालन कुमै तंबा नंगलरोय हाइदुना अंगांग दुता फावबा मबुक थन चाक पिजरमदना होबे होबे चटखरगा आइने इसा पिसक्सि थेम गमद्रदुना फंबाक लीला मालन कुमै तंफमदुदा लाकलग लोन येंगबददी फंबाक लीला मालन कुमै तमलंबदी हाइरोनु मसक मतौ संखोलबा nganoy sabanda masa tabop tabop laba nipa kharaga namit na kanok na radana nakhut na kalengjum daka pai na radana maya hi gat na duna yam na henjin ba wari ka sana duna lairamba thengna badu dadi ai changlak pangam daduna ithante ikai jamanduna halakhiban madu dabu ai kari oiramgadi nangsu khallune khunai sengdokpagi thabak kangbu duga hengo tawbadu पांबदगी फंबाक लीला मलन कुमै पांब नत्र अथेंग हिंग फाव हलक्ट्रबदुदा तौरमगदब थबक सिंगदो
ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯁꯪꯁꯪ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡ ꯃꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯅꯕꯨꯛꯇꯣ ꯄꯨꯝꯖꯅꯤ ꯄꯠꯆꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯨꯗꯅꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯈꯨꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥ 10 ꯇꯝꯂꯕꯁꯨ ꯁꯨꯡꯍꯩ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯊꯗꯨꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯛ ꯅꯪꯒꯨꯝꯃꯤꯅꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯆꯥꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯈꯔꯅ ꯆꯦꯟꯊꯍꯜꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯍꯪꯖꯧ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯩꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛ ꯐꯒꯦ ꯐꯧ ꯐꯔꯣꯏ ꯇꯣꯛꯎ ꯀꯨꯁꯤꯔꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯅꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯝꯂꯒꯅ ꯈꯥꯏꯅꯔꯒꯅ ꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯇꯨꯗꯗꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯒꯦꯔꯥ ꯐꯤꯂꯝ ꯀꯨꯝꯒꯦꯔꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯉꯥꯡꯅꯒꯦꯔꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯀꯦꯔꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯛꯍꯟ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯏꯔꯥ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯕꯨꯛꯁꯦ ꯐꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯀꯥꯡꯂꯣꯏꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯦꯕꯤꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯥꯂꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯇꯍꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ 이tung kuin inaduna de de tawbado aibu khainabige haiduna lawbiribra ni panangbu yanarakradi yanaraktre sahi marifu suraba maisnam hanubadu phawba yanarakrabadi hanubido khainakribadu khangidana nupi ne machil matoi na kallabadi chai chai haibase khunai sengdokpagi thabak tawbinang khangri malene ha ibani khon khara khara wangkhanare i ओ खंगजये पामुबो दी आइगी मिट न उबा लाई मकनी खंदुना नुमित खुदिंग इरात चरिबनी थमोय नुंगदा असुक चाखलबा मतम सिदा फुना चैनबा कायदो कानादबा थबकनी तने आइना लाचरिबा अतैदुदी मालन कुमैने मालन कुमै माननबा तौसिनबा करी मालन कुमै माननबा तौसिनबा नहानगी सोदुदा नंगना हेरोइन सारगा हेरो दुगा कायनारमदायदा हेंजिन वाक ngangnarada chenchinduna phaktok yaroidaba matagum chejet ka konsinnaraga khunai sengdokpagi thabak tawminnabadudi ibane asuk kuina icha narol taduna laiminnarakpasi phaw hero duna koliba adumna aigonda amukta koludri wakhalnara karino aigonda di yamna henjin ukreda matangduda aidi yengsi kadai yengumsi kadai imitchi usinduna kaya dawana khang kari nungino haibadu hek yawi sida sunati bet hero duna nakhut pharaga koi ching duna na phinarol chingthok na bahot na duna sukon kon duna koi pharaga litleba phuritu machet ama chagai duna na chagai du daga nal duna namsillaga nansinduna chukke ka tawraga laknabada nangna masana yaning saduna ima haina koilau lau koinam nambadu ubada aidi chenchillak fugai rasira haibadu hek yoido tanjadu da aiga phaminaba amana laurei bah pungpen he peli he noigi na tausidi phambak lila malan kumaidum yauning le eko masigi nupisdi yai he masibu macha mawaka leiram loidarane kharadi henmal labajani magi mawaduna ka masibu yenglam labadi loire he खाइना रोइदबगी मरम सुक्लई लेते मसी ओक्तबी मचा लेतबी मवा लेतबी नुपी सोइदन ओइरमगनिदा मदु ताबदा आई फमदुन लेइबा ngamlakti नखोइ नुपा हाइबा जासे मबुक्ति हाइफेट फत्तबा कांगबुनि हे तौसिन्नबा मालन कुमैबो अदुक
kanna yengsinba malan kumay bu yokhat pinaba mi leiraroi kanglei paksida aina yamna pendana ngang thari mana de aibu nangi nupani haiba khangdabanina asumna hairiba khangkidabaduna su phai adubo aidi ikaibana maisi thangat padingam kid ichap mungang sillaba imaise mana ukidana ba hotnabada ai lona hawgattuna thoraklaga chen khrasira kalambani adubu madu sungam khidre adugumba magi wahiduna aigi nakong sida hanjin hanjin chaitheng amagi akan ba chaina ama piri thajin de mihul dang dang thilai isa se jeng khaiba muk thak thak niglai khangaudana phuk hawgattuna ichil asi pen lauk thoki he nupi nangdi sanapot ni sanapot nupi haiba asidi nupa phajaba lanthum sana lupada nungsiba mamai oli haine nupi bukchel gi ngamkhai lepa ngamde haibado chumle ngasidi na uba hen ba uba ya dabi hekta kathok kanbi he nupi nangi bukchel angak pani aina khanglaw law budu tabada mi kharadi aingon da khangyeng yeng lai ai ikai bana loiki adu ada khangdi aidi nangna khaliba adugumba katukaran tawbi nupi dudi natti aigi di sapham thokpa adum chatkani hairisin asumna ibani awai akhum tawna khiba numittu maktada aigi nupido malan kumai yawa chatkibra lambi da bom ama pokhai raktuna aroi bi yahi tankhri laingak pasingna lupa lak ama ex gracia oina pibi rakhi maduna magi mamingda mabu ningsingduna lehounaba mana amadi makat lage haina aigi thamoida chap yungna lepki ngasi mahakna laikhidraba matam sida khanglei mahaki matik mayai aina lana khalamba mayam dugi on tainabada mana phanglakpa mana mayam sanagi medal sakhangsi haktuna semlaba phajaraba saktam sing magi photo sing mami kumai sing aduna ngasidi imung si pumthan thanna lehore miyamna pirakpa ikai khumnaba mayamdu ubadagi aigi apik puksel amadi aran bu wakhal isana khangjarakle ai ma udabada yamna wai ai yamna ningam laktre aduna magi mamingda mana pamjarba thabak singa mari leinaba isai jagoi phambak lila malan kumhai mami kumhai na chingba kumba kumbi yaubu yaubi amadi mari leinaba thabak tauba taubi singda pinanaba aina mana ama kachari ba mana dugi mamingna kebi ningsing mana haina thole masida citation ama sal ama haktuna semlaba saktam ama amadi lupa lising tara khak yaw ngasidi mana piba numittu lakle JN Dance Academy ki chaurba hall adu miyam na pik thanna tille mana adu phambak lila malan kumai yaubi indu da piga dauri thauram gi asum chatharakpada aibusu wahi kharadang hairananaba kausilai maduda aina haikhiba matek ama ngasigi thauram masigi ikai khumnajarba thauram mapu athoiba mithunglen akhannaba mithunglen pumnamakpu ahanbada ikok nona khuirum jari aina ngasi kachariba kebi ningsing mana asi aigi laikhidrabi loinabi kebina pamjaramba amadi thawai lupjaramba isai jagoi phambak lila malan kumai mami kumai asibo yokhat chaningduna pijaba manan aina pukchel si yamna pikluba mabu lana lana khalluba adubo mamai thangda achumbadu khanglaklaba matamda ai yamna ningamlakhide aina mabu yamna thina tawbi khiba iral pumna maktu koknanaba magi thawaina mapu magi laikondagi yeng tharakpada uraga pembinaba amadi mapu magi laikolda ingna chikna lairunaba manasi aina kachaba wafam kharasidang thamjaraga mayam pumna makpu khoirum jabaga loinana aigi wahi matang aswaida tension jare mayamna khubak purok khui aina pukning nungsina kapthoi tanjaduda aigi isanomduna aigi nupina kanna hogdorei
ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯪꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁ ꯃꯪꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯥꯛꯁꯨ ꯃꯪꯉꯤꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯃꯪꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯪꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯇꯥꯏꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ